إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثال له أرسله الله بدين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فيا عباد الله Kera hamdi ku Allahi Azza wa Jal ku ajtalo jaracia sa elemengor. Kera hamdi ku Allahi Azza wa Jal ku aso akale voz vishi me dinea pravja korolea kja ka shuke ka na gafleti me kalbia. Kera hamdi ku Allahi Azza wa Jal ku aso putin jamen ku akva voz vishi mo dinea čal voz vishi me celja em idealija. Ku akva mubarek divena salavati em selami pralamaro primeri učitelji, pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, upra leskeri familju, upra lo ashabija, em upra sao kola so gjivdingja kale voz vishi me porukencar, em akaja dunjaja nam muklen nisar aver osensar muslimanja. Sagili me prallalen e penjalen I tema e desutne hudbakeri italo o ključo ačal bahtalo porodično gjivdipe.
Кога кера Аллафија чало фамилиарно дживдипе, а карига мислинела пе пралален о однос и градба и врска машкар о ром емиромни. И шукар врска машкар о ром емиромни офтало главно темели ачалек напредно општество. Кога косасте темелија градинелапе и екзорало однос машкар о ром емиромни, а да вазначинела дека бијангјовела генерација која итали напредно и воедно генерација која со пошминела лакери заштитатаро датем дај. Офтало и прво заштита е фамилјакоро. Козорале коренија, аракена е фамилјатаро надворешна, разна проблемија, разна несигурностија. О максими сар соитало сигурно ко поро кер или ко присуство, ко постоибе едадескоро емедијакоро, а два итало најсоодветно најсигурно заштита е само не максимескери. Ако дате ми дај, тало окорено е каштескоро, а окаж зависинела кобор зорале коренија и силе. Кога окорение каштескере тале зорале, огранке да и тале продуктивна, и сисоте бијанен. Емаке соски тало важно, те посетинааме нарица, ачал ковај тало оклучоте градина срекно врска машкаре кроме миромни. Соски тало менге важно а кеја тема кеја десутни денешница. Сведокија се ам пралале несар о романо семејство бут лесно нишанинелапе. Са повеќе о никјахи о брако ки младина на обстоинела. Ко баро број за краток временско интервал, римонена пе никјахија. Посведокија се мадва со обкружинела мен со дикаја и младина одбегнинела те стапинел ко никјахи, таридара два со дикела со случињовела коленгоро обкружување. Јодолеске пралален, а каја худба и тало, само е подсетибе ки амари одговорност и сјамен ки заедница. Поготово ту са ром, ки тери фамилја, ема мари пенса ромни, лакери дужност према лакери фамилја. Јек бие кескоро, наштите замислинелпе о продуктивност ки јек заедница. О термини време, состоинела петароратем тардиве, ем се каси силе лескери функција, и бутизар со шајтел продуктивно дивесескоро наштите заменинела ракјакоро. О лезетие со и баскоро сар со и ситу тракјате наштите заменинеле дивесескоро. Се каси силе лескери функција, и кој ек простор, кој ек там кога и си, дивеем рад, онда функциониринеа да шукар. Ема кабаде и тало аѓар која два моменти кога постоинела датем дај, функциониринена два максимија, функциониринела дија заедница, ема дија заедница и тали продуктивно. Но кога се виша карига, оклучо коса кала срекне односијате градина, машка ром ем ромни, о најбаро клучо и тало пралален ки дај. И дајтали и клучо ачали среќа. И дајтали оводичи е керескор, ки која смисла, на кера лафи ки физичко смисла. И дајтали о темели која дава со ојтали главно улога ко керти изградинело дженети. Со значи нела дава. Ко борто ромтовел авриадан джехнеми нека дикел. Со мангавата ва керав. Ко борторо ром авриал нека коцкинелпе, нека пиел, нека пирел. Ту сар джувли
ане и ситуација ко лескоро кер кога ки ранелпе, то сетинелпе сар дженети. Се кога као сетинело дженети, лескери година не те размислинел те джалко джехнеми. И од олеске акарига бутало важно о односе джувлякор. Дикен кога пушле пейгамбере алейхиселам, ја Расулаллах, еју ehsenul имраа, ја Расулаллах, која е тали најшукар джувли? Дикен одговоре пейгамбере скоро алейхиселам. Пейгамбере сам кава крил, ида јендуру илейха саретху. Најшукар джувли Италио која джувли кога ором дикела перомњате ој радуинелале. Со значинала ква пазено термин радуинелале. Тарлакоро муј иклола надеж. Тарлакоро муј иклола само сабри. Лакоро муј тало асаутно. Лакоро муј тало адва содела потике ромеске. Ој тали увек пал поро ром. Мој тали прво најако поддршка е ромеске. Кој сне поддршка маре пейгамбереске алейхиселам. Кога Аллах Джебрил ел-Емин прво најте икре бисми раббике леви халек. Учин студерин ко Аллах е скор. Тогаш адва сине абсурдно те веруинел пе мануш пейгамбер. Ако више тоа пейгамбер като мелекото, агар он мисли не на сине. Агар сине опакјаибе. Аман дикен со значинела иронни кого вела думое ромеске. Сој тало лакоро лафи. На мајкела аква наштител шејтани. Аква само шајтел мелеко. Ту поможине е чоролен. Поможине ака си потреба тартери помош. И кереа и фамилиарно веза. И поддршка е ромњакери. Отергеој бе ромњакоро пало ром. О ром да ко дживдипе јако не чекоренсар чекоринела. Од олеске па пралален о муштало падава. Кога со лескери функција ко кер требела то вел овдела пажња е ромњаке. О роме ми ромнитало најбарени метија тари страна лескери аззаваџел. Кога агар заедно делуј нено роме ми ромни, и ромни мангипаја, и ромни понашаја, о ром со пажња према и ромни, која вакера пажња ко сао сегментија, а да вазначинела и клола смирено кер, смирено никјахи, два дживди питало исполнимо рахметеа, исполнимо со нежност. Одлешко Аллах аззаваџел потврдинела минге ко Курани вакериндо. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنَّ خَلَقَ لَكُم مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. Таро знаке Аллах ескере аззаваџел и тало адва со Аллах и туменда своринга туменге ромни соске те смирингјовен. Таракену точиште, рахатлуко томаре калбескоро. На неони кјахи и пранди на менде сар со некола филозофија дефинириненале па два и тало зло кога со нашти бизолескоро на. А менде у ислами о Аллах и аззаваџел си кавела нешто авер. Ирони о никјахи дживдипе ко никјахи тало таро главна себе пио мануш те осетнел ислас и смиреност ко поро дживдипе. Од олеске правален пейгамбери алейхиселам ко дефинири бе кој тало најшукар мануш, ако не однесла пе манушенге. Од олеске пейгамбери сам која крел хајрукум хајруху ли ехлихи. Најшукар тумендар и тало кова мануш, кова и тало најшукар према перирони. Од олеске месиум најшукар тумендар, се месиум најшукар према мерирони. А катар халјоваја пралален дека. Ако мангјате дикетут ко кова степен сеан ко Аллах. Ако манглјанте дикето авторитети према мануша. Кајтало торотан дик сар понашинјатут ко торокер. Дик сар тало тородно со која кој тало послабо тутар. Ке каја ситуација џули физички ој тали послабо тутар.
Е макарига, амаро бари педикелапе сартало амаро однос, погото кодуј ситуација. Кога и ситут, кога и тало некој послабо тутар. А карига сар понашинеатут према кла дуј важна буќа, а гјарда тало торо бари пе муслима. Одолеске псалме амаро пейгамбери алейхиселам, тало аменге најшукар пример, сар поставинелапе према пери ромни. Амаро пейгамбери алейхиселам, првенствено кога кувела ко порокер, амаро пейгамбери алейхиселам увек нешто коваси кереласине. Сар, например, и кереласине ми свако, прете колко порокер, чистинелас не переданда. Косоало удиринела кава. Не сара карига мангело пейгамбери алейхиселам твакела менге. Пазинен ки тумари физичко хигиена. Аква е тало бут важно, кога иси, кој е та на хигиена, а два значна дека омелекија да тало дуртара два мануш. Макар за акарик запазинен, ко томаро надворешно изглед, ки тумари привлечност. Се и привлечност и тало бут важно, ачало обсто и бе, ачал томаро никјахи. Соскја е две аменде де сингјове на која маре кера. Не са раква за постаинаја. Приметинаја прете лемпе отерне, кади кја дија чај са тенца ранглал и ања, разно флизуре, разна кармиња, разно парфемија, па два мушка ди ке пе малеста те деманторо гар, по те демантере патике, па те деманторо капут. Соцел само те привлечинел еке. Соска кја привлечност преки нингјуела која два моменти која коена кони кјахи. А две и привлечност дикаја сама ако си некоја бијав, ако керела некоја фамилија, та и ромни джала ки флизерница, па ко гираната ли флизерка пуча коркоритут. Ми ромни ли бракли та грешинга од дромака. Се бистергјан сар излединели ромни дотери ми каскери кривица. Се бепја кво пуштеност на води бе пажња, раширингјове на намангле сосојве која маре кера. Ором каджал егдром, и ромни каджал авердром, и ретрета верабур. Олеско пейгамбери алейхиселам таламенге најшукар пример. Сар воспоставинела пе о односе ромњаја. Увека неласне нешто пейгамбери алейхиселам. Пейгамбери алейхиселам какрел. Техабу. Ден поклонија машкар туменде, заманген тумен. А две итало бут лесно која сам која полеко поклонија. Поекетик нечо калоадаа биш динарија, 30 динарија. Офтало шај тикно нешто, аман барој тало која кај ромњакор. Практикујне на ква тало сунетитари страна пейгамбереско алейхиселам. О поклонија ковлярено калбија. О пейгамбери алейхиселам тардескири дуито пракса, пере ромња викинеласне најшужа лавенцар. Ајша викнасне пе, ајш, скратено форма. Одварувачко форма, сар со кереасне претелја дале тереманушња ромњаке, шаци, љубав, мерават, соске прекини неа кала лафија, од како лиган. Соски понаодори га напишинеату, соски кога последно дром шуже лафија вакергјан ту тере ромњае. Или заврши сајло која два моменти која пошминген заедно те дживдинен, или пак си кавеат от муршанглал торо датери дајко борсјан ту зорало мур, дека ту сен капетани ко торо кер, мангјате си каве некоја силина ромњак. Ојна джанела ту тагјар. Офа два со пенџарела снетут пред телетут. Модолеска кла проблемија де сингјовена. Модолеска е две и младина, одбегни нела те дживдинел пуренцар, се бепјаша кава, ама роховавно однос. Олеско пейгамбери алейхиселам, сине пейгамбери, поможи неласне Ајша колакере домашна буќа. За жала две ромње на мен мука дури окерте кречиња. Дури о ромња и си да кола со керна бавинена пе струјаја оште керјате лачаре. Джакари га лама рохали. Не сар сме нингјамо буќа пшалале. Не сара две сме нингјамо буќа маре џулја џана ко буќа маре муша кереа чона.
Ġuvlengi sijajt ve butia mare mušenke na ne buti. Po naštidje anglo dešu naštiti uštel. Na kaj džala kvamaro opštestvo? Na kaj džala kvamaro odnost? I mangaja to vela men srekja, mangaja това напредна kvamare kera. Одолеске пфалале на карига и си посебно клуча сарте градина и срекја. Прво шартите градина срекја kvamaro ker mora te raširina u mangibe. Pejgamberi al-Islam kava kerel. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nafsihi. Na нетовен чачут неверникија, на нетовен потполно имани, саджико те на нете манге те пралеске, те пењак, а да васо каманге коркори туке. Е макарига пралален таро манги питало шукар лафија те вакер. Одолеско пейгамбер сам какел ел келимету тајибе садака. Е мошужо лафи, оковло лафи тало садака. Na što te de sadaka parenca, po de sadaka lafea, po soka vakero bilačo, vakero šukaribe. Ili amaro rametlija kako hamdija so vakerela sine, soka pene piperi, vaker šekeri. A kva je talo dva verela fencar vakerindo? Kva ver ajetu Allah azza o džel kakrel, vakulu li nasi husna, em vakere ne manušenge samo šukaribe. Evo mangipe kva izrazinela. A кава е тало мангипе со каква начин требела те градиналеаме. Чачутни случка пхалален десингјовела квако ријат. Еке манушестар мули лескери ромни, дикен коа мангипе. Нейсе, накела баја ги вакти на прандингјовела. По пожминено моншате пучеле, абе терносаме ти ромни мули, по дика челото да ве тикно максими, по со напрандингјове. Не и саква какрел валаве родавате прандингјова, ама наштите ракавсар со синеман. По добробе со сине посебно ке атери со еке нашти заменала ке те раке. Пушляма шун. Дикен сознаш накна хайли ромни. Дикен ни ромни о кертаро джехнеми сар керела дженет. Дикен накна сова кера саитало кова стае ромњакоро. Те мангели ромни хайли ромни то керка анел. Била чи ромни то керка римонел. Со случаи сало кава керав туменги. По хајд прандисали ме ке джувљаја со намангава. По хајд тајд прандисали люм Ulo amen nek maksimi, bjan sali lo mush. Neyse, me kibuti zaljubin gjuman upral koleška. Pošmin gjume romnjate za mrzinav. Pošmin gjume romnjate na dikav. Non stop ponižinavala i romni nikoaš pago lafi mangena. Kobor ponižinava sinela, oja sautno muj mangi ranela. Ali ģikja dea situacija te kuvala šamarka, a kea salas ne rovela divesencar, taj sarutno divea nelas neman ge cedimo soko taro portokalijem dela si neman te pija, no meno uštas ne tar moro gafleti. Sa ģika na jek divea lo mange koš upralo šerojem kava keravlake, me tu trešinjum te mukaftut, me tu ke davatut talak, davatut razvot, a kja miskinka dikelale, pošminela te rovel, so zažala e debuti sjame na savke situacija, kobor čorole maksimja tari čoroli familia kelena peske nekoj po barvale ponižinenalen, hana lengoro hako te darantaro Allah isam. A kavakna mušte si kavelpe šun marov, soro dea davatut, ker davatut, rode kobor mangea zlato me davatut. A kea miskinka dela le me ampese penela kobor čorolaka. Na nele ništa vero svem para, kvaitalo čorolo bizo duša. A kea dikela lem kava kerel, posima man duj rodi beđitut. Na nema ništo poveke.
Aquela moro prvo rodi be Italo, te šaja kava razvo te deman, te trajnel paloiek masek te deman, se bepia kano čavu isile ispitija, te na keraleske strest. Aquela tamam nekovela ke dava tuta dva lafi. Em duito šarti isiman na trebela mange, niti tere kera, niti tere pare, na, isime kave rodibe. Hade so rodea, ovela lijek masek, teleman tu ki angali, em te angaleate mu keman ko krevetje magyar te zasovava kvačilo. Po hajdeve nekovela jer. Evo, kelo narodava ništo. Diken koja rodive, diken mudro džuvli. Hajde jek dive du ingala, o štarto dive, vazdela ingala konkrete kaja salva. Sarna kelo vakti, pošminela kva manuște za mangel pere romnja. Po muka dvo Maksimi pošminja te radino pe, mo dat mi daj diko bor na kena, nadikleo Maksimi satalo mangi pet datem daj non stop kumarive, kerki pišta na nerahat luko, Maksimi pošminela te radinel pe, elhamdulillah mo date mi daj tale sreknja. Ponei se, akva pošminate za mangel pere romnja, pere manušnjake kibuti, šulme tut na lava tu tira naman me romnjak. Uštla kaj šamarkaja. Elhamdülillah da kaj pravgja me akja. Menasum svesno su isiman ko ker. Ponei se sari ingarela na keno dive sa i romnisa poslavo. Jek taro dive sa kapučelo rome romnja. Soi tu ja sa poslabo iz ledinea mange. Kja mi sinka ka kerel, mora ti izvesti naftut mani sima rako. Emo doktorija vaker gemange kema se koske meka merav. Namerno vaker tu ke jek masek leman kiteri angali. So cela maro čau mato vel nesrekno, barem to veleske ki godi deka moro date meri daj na kena sine šukar. Pošminela te osvestinelpe, ema capucela duito pucive soske na reagiringiana davadive cu acuvgiuntut șamarca, te geaco necola popure suisile în autoritete jalinetut leske te avel mande te criticuinelman. Toga șacaia giuvlica vacrel valai gelium te dicav, aman me calbe pușlium em pova kerga pobaro nico ena neco calbi tutar. Eva kerla poșmingium te rovav, em sar šaj palakva me avere romnja mange romnitelov. Dali di kaja kariga so funkcija i sije džuvljana perela ki provokacije muršeskeri i hajrli mi džuvli o italiadia so kerlo genetiko porokero. Deske so akerga o pejkambera sam bila českirin šukari pnaja kovel toro dosti, kovel toro prijatelji. Odoleske pralalen trebela ko amaro kerte vos postavina. Mangipe, nežnost. Ako mangeate diketoro kerdali šukar, pekambera sam kakrel, ko je kero Allah so mangelale, dela nežnost. O nasilje italo kogo Allah na mangela je ker. Oven durtaro nasilje, oven skromna jek premo jek. Ma ikeren holi inati jek premo jek. Ma biserenu inati sinea dava, koaso šeitane lanetullahi ale kergale šeitani. Inaku pralalen, trebela tova podurtar nekola buchea so anena toem problemi ako amare kera. Jektaro glavno se bepi, so najčesto ovena netrpenije ko kera amare, italo bud bešive ko ker. Ma dozvolinen bizo buti, ma te dozvolnelo rom kere te ačole romnjaja non stop kere. Mate acolo sastro non stop pe giuvlențar cocher. O doresc că tale o jamie panch vaktea namaz ikliov. Se koje ker koga bešena murša giuvlea tari dosada ki raspravi iranena. O doresc că dikeo Allah kergeo namazi muršeske ko džemate giuvlea ke cocher soțel iklovenarica. Bud beši bekere ka meninen tomare funcție, ca poșnete meșinetut izumida sarte kere libori retreta verabuk. Prvo buti ma beșen but kere. O muș din doi leske sa baile ticlul pali buti, o kertalo e giuvlea coro. Duito buti, pazinen taro prenesi belafia. Aman to dat va kerga.
Аман ти дајва керја, ма мукен простор, а квајтало методе шејтанескерите одвојнел томаре калбија. Сека пренесинен лафија, а вера качалон, а и мука туте фамилија кана каве. Трито бути со требела ки годито веламен. Никогаш мас порединенту ме навере фамилјаја. Никогаш нас минели комуникација машка ромем ромнитове. Дикјао кола со кинге. Дикјао која завеса чивге. Дикоја намештај кинге. По дикја са оворда. Мас поредин тут. Пекамбер алисалам керел најбарвало тумендар итало која манушко итало задоволна од вас кова со и силе кова стаква мануши најбарвало ко Аллах азza wa jall. Ма анан томари букате спорединентуме. Ма дикено народо сар со дживдинела. Шаја вјало низне динена бушукар. Амандре итале катастрофа. Шај ту и си тут хариса повеќе. Аман ман наша тери хармонија. Икер тери хармонија. И со агар права муслиман. Буда буд пажња, ма претерин. Се понекојаш која ке реаде ромњаке превише пажња или пак е ромеске превише пажња, а здинена. Температура шукари то вел тут. Бизо температура мулокове, ама на кој 42 подхитно джаки болница. Теперакерей температура. Са со и одвише на овела. Лулуѓа ке до одвише пани мелякереа. Одолеске пралален муслиман и керено средно дром. И керен и фамилја. Керен сабри, секоја почето китало паро. Одолеске пралален ма бистерен, амаро развиве, пошминела ко кер, пошукар однос машка роме ми ромни. Ма овен себишна, ки најтикни кавга са решение телено развод. Те дикенто маро кефи, а ки страна те му кени патне максименгери. Која кавен ке адја ситуација холито велтумен, сетинентумен соја да со споингја машкартуменде. Ем тогаш кала чаргено буќа. Одолескја катарка кера дова ко Аллах азza wa jall. Оманги пе која маре кера нека ирангјовел. Оманги пе која маре кера нека саруинел. Омрзи бетара маре кера нека дуира керел. Кера дова ко Аллах азza wa jall која маре кера Аллах берекетија нека дел. Касна нема ксми Аллах нека обскрбинел. Кера дова ко Аллах азza wa jall амаре муша Аллах ленге кувети нека дел. Амаре чиен ладжајпе нека обдаринел. Кера дова ко Аллах азza wa jall рекламенге насипу ибадетија те мангавку ибадетија те сигара, таротуѓа хакија те наша. Кера дова ко Аллах азza wa jall те дамено хајрија кале дивесеске мо хајри сајд дивесенгор. Кера дова ко Аллах азza wa jall те на оптоваринела мен ти искушнаме на далјасо на неамен такати те издржина. Кера дова ко Аллах азza wa jall амаре максимен коленгере друма нека ракел. Оборчјата амаре кера нека дуира керел. Амаре насвалено Аллах нека састарел, мамаре муленгио Аллах дженетија нека дел. Екулу каули хада естагфируллаха ли ва лекум фастагфируху иннеху хувел гафуру рахим. الحمد لله تعظيم لنبيه وتكريم لفخامة شأن صفي وقال عز وجل ميكائيل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Перенем испрено сафја со сафјата алтарот амамио намазите. Аллаху акбар. الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل اللهم مالك الملك تؤتي ملك من تشاء وتنزع ملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.